tye, ni kakawa tye. To piny gin obino wod luo oyaro wange. En wer ma kiwero ni nongo kitye ka wer jo to oneno mabor dong bitimme kanwa. To to piny diki bino kinya Lubanga oketo paco. En kare onongo giwero kanwa. Guweko naka ne apwoyo Rwot Lacwec i cako lokka nongo okwelo lok ki it omera madit. Pe okwelo it bicop, okwelo it dano eni. Pe okwelo ita, an bene akok ma dano ito. An bene abedo calo Jeremia, abedo calo laprofeta Jeremia ma ticce me koko lwongo bene ki dye mon ki kwano bok kilwongo ni lamentation, bako dog. Ci owaco ni, Lok ni gitye i kite mo ni bedo pe, wucit ka tic. Wabino tin dong ka tic. Acholi ma yam, acholi ma yam. In ia ki two pa tongo, jo mogo ia wa tung lango ka can, nyo ia wa dye lang. Iwoto ki tyeni, icito Kitgum, dok imako nying Kitgum, nyo i kare ma nongo tyeni bene pud peke, icito gwok naka aye tung labongo pa dye bene kunu. Ci iwoto rep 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 ca aboro abongwen in io i area me wot kany. Gin oneko adada. Inongo opul tye i teng yo, kiputo woko dong, wan yam wan onyiko opul i lain wek otwo calo ototowa. Onongo pe kiputo, ci iputo. Nyo inongo layata, iyenyo yat mo ikiro kiro obedo pilo, ikwinyo ikwinyo ikwanyo gin aryo, nyo gwana, ikwinyo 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 ikwanyo acel. Ci ibedo ka camone kakare ma in iputo pul nyo inongo gwana nyo ki iye. Itye niang maber? Ka won poto mego ni eni mumako cimmi nyo man eni, ka ononga an atye i poto, waco ni Lubanga mare adada, ni cam ma en gwokke ma oneke-ni aye tye ka konyo dano ma lakec. Me Lubanga mare adada. Meno acoli macon, acoli ma aneno ki wanga, acoli ma wun litino pe wuneno. Mego eni penya ni icito kwene? An atin ma acito kwedgi ni aa i dye bor, nyo romo ni acito kitwu, an latin kitwu bor. Ocit paco. Paco an cora gangnge, alwoko koma, tedo kom cam kikome me otyeno-ni acamo ki litinne. Kwa piny cawa apar, kwon malyet, dek malyet, ki ka ma nongo pul, kicelo pul dong ki poke, pul man ma kicelo ki kweyo, litino dong pe ongeyo. Kicelo pul. Ma nongo pud tye i poke kicelo ki kweyo i tabo nyo cupuria. Lyeto ma nongo pe kato wot kwede en dong i yo. Nyo ka gwanna nongo kitalo woko maber wot kwede i yo. Twon gum pien ni Lubanga me cwalo dano ni in ikony twon gum madit adada. Gum madit ma naka likweyo bene nongo gum enoni. Kombeddi ni ming mo kiwek in icit iput pul tyen acel keken ki i yo. Ka komi gum, omera ka komi gum ci ior bot MC wan. Ka komi gum ci ior bot MC wan. Nen lakwo, man acwali ma kombeddi dek kit acwali ryemo gum kede i gum. Ryemo acwali munyono gum dek gum, gum pa Lubanga. Pe otiyo ki gwanna ki kweri, pe oputo gwanna okwinyo ki opilo kany acel keken. Pe lakwo ka komi gum, ka komi gum. Ento polle kiceli ki tongo, kiceli ki gweng lyel. Bene giwaco ni kinongi, kinongi in ikwalo dyang dong giloko lok woko citenne ni onongo okwalo dyang. Ento kwinyo gweng itye ka ywano kec kom. i gangi. Mogo in pe ibineno kec kom meno-ni, kuro likwayi me adek ka dong tyeko gengi kulu weng pi bal ma in itimo. Dano ma Lubanga ocwalo, ocwalo macalo gum ni wucam, ojol iye ki cam ma in itiyo, myero igwokke, inek woko, iryem woko, twon gum ma dong iryemo. Man en pwony ma cweri. Kome dong peke, kome dong peke. I gang acoli yam, i gang acoli yam, winy. Ka io gang atura, gang awetino, lee tye ma kuman pingo? Latin aweya kwa latin lanene kwa ali latin tima kuman pingo? Pien i kare ca cim peke ka icoyo waraga icito igamo waraga naka ki lanono kunyono aromo kono cim atye ka bino kadi wan ogoyo cim ni wan dong tye iyo ci ioro atura ki ali mogo iume dong timo kwo otima kuman pingo? Ee ma cwiny weng nongo tye ma kuman pi ngono kor dakika pyeradek nyo cawa kun nongo dyel tugi coro kany. Gin atiti, ngeyo latitini nongo pe ongeyo ringo ma kitalo woko kwa ringo lee, kwa ringo dyang, kwa ringo dyel kitalo ci kikano ite kany wek to pe ocam pe odot iye. Kwan okobedo ni moo twolo nongo tye bolo winy ni cam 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 calala calala. Dakika pyeraryo pyeradek keken ma nongo ni wan otima kuman pingo ni tye ka bwolowa bwola tye ka wakke awaka ni ka wutamo ni oo gang atura ci oleyo wiya wun pud pe wungeyo ci tuc kombeddi ni otimo kuman pingo dong doko ni nongo pud ituko kene kombeddi ni kadi dong iwac ki Acholi ni an abibino ceng abicel ma bin ni in i o gin na dong romo timo piri peke peko ma tye i Acholi. Man Lubanga dong nongo cwinye leng, cwinye leng adada. Cwinye leng ento gin ma romo timone me miri peke pien kec dong tye i Acholi eni gilwongo ni odonge. Odonge yam cabit aryo keken i Acholi. Odonge kom dong cakke dwe me acel wa dwe me apararyo i odi Acholi. En i kin jami ma weko gin ma kitwero timme-ni en mero mingo ma nano awaco. Ma dano cito i poto cawa aryo ki nucu, cawa angwen, cito cawa aryo ki nucu ceng jany. Ca angwen nongo ceng peya odiro dong dwogo oko pien kwok dong i kome ni mit mit. En kwok ma i kome kwok arege bene cwer calo lalere. Wun wuneno lalere kany? Nongo tye i kome ineno bene kwokke calo lalere. Neno pe mit. Awobi wang dongo wa cani ka inongo mon orye pien mon gimaro lok me aleya-ni, aleya bene onongo tye kany wa nongo gin orye kany mon 15 ki kwer jo labwor-ni tye i doo dong tye ka gin ma gin tye ka timone ci ka iwoto ki ngat mo ma pacoli laloka mo ci neno nongo gin tye ki macat cwalo kor jo kany maro ruko tiko kuman ni pingo iwaco kumeno ni ka inen kit ma tiko okayo kom jo cani kede. Lok tiko ni obedo tiko madongo okayo i kom jo adada ni tiko ni pi kwena ma pe aneno ni kicane wek ociti ci iwoto ki laremi ni eni ni cito nongo macok nongo mukayo i kom moni kwok aye ma cwe mulong neko kwok me yot kom nongo olong neko kwok me yot kom kwok me cam ma nongo icamo cam mapek cam ma kipiyo pe cam ma naka dano ma tye i kin gang bene ni ringo cente iwilla mo telo. Ma otedo dek ma kicelo poto ite pen dano, poto ite pen ata. Wan yam okwano oa naka gang ma kilwongo ni Aloi me adek kilomita abic. Icak ki cawa adek wa cawa aparacel dok gang pe cam me cawa abicel abiro pe. Ento cam ma wacamo odiko dok ka kipiyo Kun obedo kun kal, pe man ma giwaco ni kabir pi lworo ceng, kabir pi lworo ceng, kabir yam kwon, pe kwon acwiny. An aneno min aryo ki yam kwanyo kabir ki wi cinge ki tyene ka bworo i kom kal, ka tyen lokke ni wun mono wungeyo. Dok kirego nongo kwerone pe, dok amako lakom maber, ci nen dong ka kiputo ki tyene. Ci giketo akwaya i kome. Wun mon gunyoto akwaya dok pud tye bot otyeka. Keno tye odong ki coca, coca aye. Put aputa ci kipiro kome ki akwaya, mono lwongo ni science. Wun dong o kwede, wan dong o kit kom matidi watye ka bino ki motoka. Oketo kwon omyero woko, oketo piro wiye ki akwaya, lyeto pe a ki i kom kwon kato woko. Oketo lyeto woko i mabuc pe kato woko. In ia ki i kom matidi, ibino iketo gin i nyimi, ineno ki woko ni gin tye ngwec kit ci nongo kwon lyet ki dek ma kipimo. Man aye acwiny ma wan wadongo iye, man aye acwiny ma kec peke gangi. Litinowa dong odongo lawor i kare me lweny. dong gin tye ki wegi ot-ti en kit kwo atata ma nongo omera kok ki pig wang iye kany-nyi. Gin tamo ni kit kwo eno me balgi ya kun litino acwiny me i kare-ni ma gin dong wegi ot nyo jo ma gin tamo mere ni lok ni ma ka cito i got cito i center iye-ni kit ma yam acwiny kwo kwede ka ma dong to pa lulit iye eno. Ka omyero kilok me waco ni eno pe acholi, pe bedo calo ki acholi, acholi pe kwo kite.